Hrơi anai hrơi pă, amăng hrơi Khua tal 34 amăng thun đăo C. Hiăp Adai mă mơ̆ng hră Luka pô mơyang, črăn 21, mơ̆ng glông 20 truh pơ 24. Lơm gih ƀuh khul tơhan wang dar Yêrusalem, lơm anŭn gih thâo krăn bĕ tơlơi răm rai jĕ giăm yơh. Lơm anŭn hlơi dŏ ƀơi Yuđê đuaĭ kơdŏp bĕ pơ čư̆. Hlơi dŏ amăng kơđông tơbiă bĕ mơ̆ng anŭn. Hăng hlơi dŏ amăng plơi pla anăm mŭt ôh amăng kơđông. Yua kơ dŭm hrơi anŭn jing dŭm hrơi tơgŭ nua, kiăng kơ djŏp tơlơi čih laih amra giŏng. Tơnap kơ ƀing pô ƀă ană, ƀôdah pơmem ană mơmuai amăng dŭm hrơi anŭn. Yua kơ amra tơnap tơnong prŏng prin amăng lŏn tơnah. Tơlơi rơañ kơ khul anai, gơñu amra rơbuh yua kơ mơta đao. Pluh ba gơñu nao ngă mơnă amăng djŏp čar. Ƀing ană tuai amra juă Yêrusalem, tơl truh pơ giŏng rơnŭk ƀing ană čar arăng. Amra hmâo anŏ hling hlang ƀơi yang hrơi, yang blan, hăng pơtŭ, ƀơi lŏn djŏp čar huĭ blar ngal yua kơ tơnai ia rơsĭ tơtlĕk. Mơnuih mơnam tlưh hơtai boh yua kơ huĭ, hăng dŏ tơguan kơ dŭm tơlơi či truh kơ lŏn tơnah. Yua kơ dŭm anŏ kơtang ƀơi rơngit amra tơtư̆ pơgơi. Lơm anŭn arăng amra ƀuh Pô Ană Mơnuih rai amăng kơthul tŏm pran kơtang hăng kơtrưh kơang prŏng prin. Lơm pơphŭn jing dŭm tơlơi anŭn, gih tŭ bĕ hăng ngă đĭ akŏ yua kơ tơlơi pơtlaih gih jĕ laih. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni Khua Yang Adai Yêsu Khua. Sĭt yơh mông anai, amăng hrơi pă anai ta hmư̆ hră hiăp Khua Adai tui ơi Luka pô mơyang. Lơm hrơi jĕ giăm prŏng prin yơh. Lơm anŭn rơngit tơtư̆ ia rơsĭ ñu tơtlĕk yua kơ tơlơi prŏng prin, hrơi tuč rơnuč kơ mơnuih mơnam ta. Mông anai ta hmư̆ hră hiăp Khua Yang Adai ñu čih lĕ, čih glaĭ kơ ƀing ta. Lơm gih ƀuh khul tơhan wang dar Yêrusalem, lơm anŭn gih thâo krăn bĕ tơlơi răm rai jĕ giăm yơh. Yua kơ mơnuih mơnam ta lu tơlơi ta ngă ka gŭp găl ƀơi anăp Khua Adai, bruă ngă hơget ta ƀu thâo kơhma̱l mơ̆ng giăm hrơi či truh anai, giăm hrơi kơhma̱l drơi jăn pran jua. Mông anai ta hmư̆ hră hiăp jing hrơi kiăng pơrơđah kơ pran jua ta. Hiăp ñu hling hlang, anŏ ñu lĕ: Amra hmâo anŏ hling hlang ƀơi yang hrơi, yang blan hăng pơtŭ, ƀơi lŏn hăng djŏp čar huĭ blar ngal yua kơ tơnai ia rơsĭ tơtlĕk. Mơnuih mơnam tlưh hơtai boh yua kơ huĭ. Anŭn yơh, mông anai ta amra kơhma̱l drơi jăn pran jua ƀơi anăp Khua. Ngă lăng đĭ ƀô̆ mơta ta ƀơi anăp kyâo bơrơkal Yêsu Khua, kiăng kơ Khua Adai pap brơi, pap ñai mơ̆ng tơlơi soh sat ta, mơ̆ng bruă ta ngă ka gŭp găl ƀơi anăp ñu. Mông anai yơh, rơkâo Khua Yang Adai Yêsu Khua, Amĭ Maria, iâu laĭ brơi kơ ta, iâu laĭ brơi kơ ta pô, hăng iâu laĭ brơi kơ adơi amai adơi ayŏng ta. Bơni Khua Yang Adai.